เออแม่งหลุดซะงั้นเซ็งอะเน็ตชอบตัดเป็นอะไรไม่รู้ตั้งค่าไปแป๊บคือเน็ตหลุดแป๊บเดียวไอ้ไลฟ์มันก็ตัดไปเป็นคลิปย้อนหลังไปเลยอะต้องมาเริ่มไลฟ์สตรีมใหม่มาเรียงนะบ่ายไลฟ์มายังวะมาแล้วมั้งโอเคคือแบบเน็ตเรามันไม่รู้เป็นเยี่ยเลยไม่รู้แบบมันจะชอบหลุดแบบตัดไปแป๊บหนึ่งอะประมาณไม่ถึง2 นาทีแล้วก็กลับมาใหม่แล้วเราก็ไม่สามารถเดาได้เลยว่ามันชอบหลุดตอนไหนเซ็งเลยงี้เราต้องเริ่มแบบทำเควสใหม่เอาตัวฮิวมาดีกว่าตอนแรกว่าจะเอาเบนเน็ตออกแล้วใส่ตัวฮิวตัวอื่นแล้วแต่ไม่ค่อยเปลืองยาเมื่อกี้ได้ achievement เลยนะทำได้ achievement แบบงงๆอะเราดันหลุดไปตอนคุยกับไอ้อบิเซอร์เราใช่เซ็งเลย เปลี่ยนตัวพอดี There are signs of treasure hoarder activity here. They must have come to these ruins. Let's go deeper inside. I'm unsure Hope's Ganyu's information is reliable. There aren't many guards here. Looks like their plan to draw away the Abyss Order's forces really worked. We're way behind schedule. จริงๆตอนแรกเราสำรวจอยู่ More signs that a treasure hoarder was here. This should be the right direction. เราสำรวจอยู่คร่าวๆตรงนี้มันมีหีบให้เปิ Why ดด้วย does it feel stranger and stranger as we make it deeper into these ruins? ไล่สำรวจทุกมุมเลย ไม่มี Be careful now. Paimon's right behind you. หีบถ้าเปิดไปแล้วมันจะเมื่อกี้เราหลุดอะแต่ก่อนหลุดนี่เราเปิดหีบไป มันไม่เกิดอีกแล้วไล่สำรวจทุกซอกทุกมุมเลยเรา
อนมองแวบแรกตอนแรกคิดว่าหัวขาดไปเลยนั่นแหละแต่จริงๆไม่แต่ว่า This looks like a คอพับไป person. เลย Could it be the Grand Thief? Why is he in that position? Is he praying to something? That's... Why is the statue of the Seven hanging upside down? And the statue's hands... Paimon remembers they're normally holding an orb, right? But this statue is holding... What is that? Paimon has a really bad feeling about this. And the Grand Thief hasn't moved an inch. Do you think he's... Hello? Are you okay, mister? He's dead. Paimon doesn't feel so good. แต่เดยวไม่รู้สาเหตุ Let's get out of here, and fast! We should report back to Ganyu and Lon. Now what? We can't stay here! Quick, run! โคตรเกลียดเลยตอนหลบฟองน้ำเนี่ย แต่โชคดีเราชินกับไออีเวนต์นั่นแหละพื้นล่วงด้วยนะเนี่ยถ้าเราเดินผ่านมาแล้วโอ้ ล่วงเลยอ๋อแล้วสักพักพื้นก็กลับมาใหม่ได้ฮะ โอ้งานหยาบละ รอบที่ก่อนหลุดเนี่ยนะเราไม่โดนฟองน้ำเลยนะแต่รอบนี้เราโดนวะต้องใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยแทนนี่จะกลับมาไม่ฮะต้องใช้วิธีโกงละอ๋อไม่ถึง แม่งเอ้ยต้องมาใหม่ละ Rise. We're way behind schedule. Next on the agenda. ต้องค่อยๆไปแล้วรีบร้อนไม่ได้ Stabilize. เฮ้ยได้วะ ได้อยู่ได้อยู่ขี้โกงว่ะเอาละเมื่อกี้เราหลุดตรงนี้ You cannot spy on the secrets of the abyss. You have come here. You have seen our secrets. For this, you must pay the price. As a herald, I will mete out your punishment. An Abyss Herald? อบิสเฮโร Dainsleif. Oh, I thought you were just a couple of pests that stumbled in here by mistake. So, you are with Dainsleif, that constant annoyance in our affairs. Did he send you here to die? His resistance against the Abyss has gone nowhere for a long time. There is nothing you can do to change the tide. The Abyss
is unstoppable. What is this power? I've never seen it before. Careful, please don't get caught. อาบิสเธอเหรอถ้าโดนโจมตีแล้วจะทำให้คูลดาวน์สกิลนานขึ้นอันนี้ไม่เกี่ยวหรอ Abyssal roar! Decimate! All life will perish. นึกถึงชายร่างสามเลยว่ะท่านี้ Bet you can't keep. Annihilate! We're way behind schedule. Next on the agenda. ทำไมมันง่ายจัง This power, it seems familiar. ทำไมมันง่ายจังวะ I see. So it's you. You are the one. In that case, I shall stay here no longer. What a tough battle. Are you okay? Oh, such a strong enemy. Who knew the Abyss Order had monsters this powerful among them? Huh? What is it? What are you thinking about? Oh, right, yeah. We're near the exit now. Let's get out of this scary place before something even more dangerous shows up. เจออีก2 รอบเหรอSo, we meet again. A little sooner than I had expected. Hey, it's Dane! Judging by your expression, it seems you just experienced something quite strange. Could it be that you encountered an Abyss Herald in those ruins? Huh? How did you know that? I've been on the Abyss Herald's trail. I didn't expect to find you here as well. An inverted statue of the Seven, holding abyssal power in its hands. No, I have never seen such a thing during my time fighting the Abyss, though I have had my suspicions. Tell me the rest of what happened in there. So you escaped the ruin depths filled with abyssal power, and then? And then, as we got close to the exit, an Abyss Herald suddenly appeared and blocked our way! We fought a big battle with that thing. Maybe it hasn't gotten too far yet. Yes, this is a rare opportunity indeed. Come, let's catch up to it. Let's go! A rare opportunity? With Dane helping out, maybe we'll be able to solve more mysteries about the Abyss. เจออบิสเธอรออีก2 ครั้งเลยเนี่ยไปไหนนะเนี่ยเราที่ไร้ซึ่งผู้ศรัทธาอาบิสเมทธาตุแล้วเนี่ยน้ำกับน้ำแข็ง Solidify! ต้องเอาธาตุน้ำก่อนนะน่ารำคาญก่อนธาตุน้ำแข็งเนี่ย Life goes on.
noise just now? Were they trying to ambush us? No. They were just digging through these abandoned ruin guards looking for something of value. ลูนกะ Oh, is that so? The traveler here seems to like doing that a lot too. Looking for chaos devices, chaos circuits, you know, that kind of stuff. Chaos Device Chaos Circuit เราใช้บ่อย พวกของอัพตัวอัพอาวุธทั้งหลายเนี่ย They wouldn't be searching for such ordinary objects. In fact, I was nearby investigating precisely because abyss mages often come out from that ruin to explore. They seem to be searching the remains of ruin guards for a certain valuable object to take back to the ruins. However, they look disappointed, so it would seem they haven't found it yet. Well then, why didn't you grab one of them just now and ask what they were up to? I certainly don't mean to be merciful towards these monsters of the abyss. But I have a feeling that their plan with this object is of major importance to the entire Abyss Order. One cannot discover the truth behind it through interrogation. Or rather, these Abyss mages likely fear something else, much more than they do a painful interrogation. Hyman is getting goosebumps thinking about all this. All right, we shouldn't waste too much time here. Let's continue our search. เราได้เจอเลนสลีฟอีกรอบแล้วฮะ เดี๋ยวได้เจออบิเทอร์รออีก2 รอบเลยนะ จะง่ายเหมือนรอบแรกเปล่านะ รอบแรกเอาการหวียิงไม่ทีก็ตายแล้ว ค้นหาเบาะแสของ Abyss Mage โอ้รอบนี้เจอรูนฮันเตอร์เลยเหรอ โอ้รูนฮันเตอร์เยี่ยมเลย No one escapes my sight. อันติแอมเบอร์ละลายโลเมดไวมาก Wow! Besides the Abyss Order, Ruin Guards sure are active around here. Seems wherever we find an Abyss Mage hideout, there's often a bunch of Ruin Guards roaming around too. Is that... There are no coincidences in the world. Everything is the fruit of seeds planted long ago. Just like your appearance in that tavern. Time is just waiting for those seeds to sprout. Forget it. Just some needless musings. The connection between the Abyss Order and the Ruin Guards is by no means incidental. Rather, they are both branches that have grown out and up from the same roots below. อธิบายอะไรของเขาเนี่ยเดินสลีฟ Roots? What do you mean exactly? Both originate from an ancient nation that was destroyed 500 years ago, Khaenri'ah. อาณาจักรโบราณที่ถูกทำลายไปเมื่อ 500 ปีก่อน คานเรีย Huh? Khaenri'ah? Really? The Abyss Order and Ruin Guards are left over from after the destruction of that nation?
Speaking of Conria, that's really a super ancient name. Oh, right. As your guide, Paimon should explain a bit here. A long time ago, the nation of Conria was... Huh? You have memories of being there. But that nation was destroyed 500 years ago. Is that so? Well, everyone has their secrets. You did not pry into mine, so I shall not pry into yours. But, if you would like to tell me, I will listen. So, the Conria you saw, what was it like? ฉันคงไม่สามารถปิดบังได้ต่อไปแล้ว เดนและคาเรียลองวัดดูสักตั้ง คนที่ปลูกฉัน แล้วพอตื่นขึ้นมา ฉันก็เห็นทะเลเพลิง อันสุดท้ายนะ So that's the complete story, huh? Paimon thought that you ran into that unknown god first. ตัวเองเราอายุปาไป 500 ปี เราเจออานนท์ก็อดตอนเริ่มเกมแล้ว เทพเจ้านิรนาม I see. So your first memory after coming to this world was being awoken by your brother from within that meteorite. ความทรงจำแรกของเธอหลังจากมาถึงโลกนี้ก็คือถูกพี่ชายปลุกขึ้นมาจากดาวตก It seems your brother woke up first. But the question is, how long before you? And then your brother told you that the destruction of Conria plunged the whole world into chaos, and that you two should leave this world called Tevat? พี่ชายก็บอกกับเธอว่าการล่มสลายของแคเรียทำให้โลกเกิดความสับสนวุ่นวายและอยากให้เธอไปจากโลกที่ชื่อว่าเทวัตนี้ด้วยกัน The destruction of Conria? He said that? That destruction you witnessed, that's history from 500 years ago. It seems the first time you awoke in this world was indeed during that period. Huh. So your brother must have understood this world better than you did, because he woke up first. จริงๆ ถ้าตามเนื้อเรื่องแคนนอนนะ คือตัวเอกจริงๆ เราต้องเล่นเป็นเอเธอร์อะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือลูมิน แต่นี่เราเลือกลูมินมา เราเลือกตัวน้องสาวมา And it was shortly after that that you encountered an unknown god who blocked your path, so you couldn't escape. เทพเจ้านิรนามอันโนนก็อด Oh, Paimon knows this part really well. I understand. When you awoke at that time and hurriedly tried to leave for another world, you didn't know anything about Conria. ตอนที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาก็ลนลานอยากที่จะออกจากโลกใบนี้ และไม่รู้ว่าอะไรเกี่ยวกับคาเรียเลย But now, since you have come to gain some understanding of Tevat, you are able to guess that the war you witnessed all those years ago must be the war that ended Conria. Am I right? การต่อสู้ที่เห็นนั้นคือสงครามแห่งการล่มสลายของคาเรีย Ah, if that's the case, you must have been flipping through all sorts of books during our adventure these past few months. Before going to Mondstadt, you had just looked at some vague materials. Later, we managed to gather a whole bunch of old books from all around Mondstadt and Liyue, but you told Paimon they were useless.
just trying to learn more about Conria so you could find your brother? ที่อยากจะรู้เกี่ยวกับคาเดียให้มากขึ้นเพื่อตามหาพี่ชายใช่ไหม Oh, yeah. You can travel around the 7 nations to find the 7. But where can you go to find a nation that was destroyed 500 years ago? เธอสามารถเดินทางไปทั่วประเทศทั้ง 7เพื่อตามหาเทพทั้ง 7ได้แต่เธอจะไปหาประเทศที่ล่มสลายไปแล้วเมื่อ500 ปีก่อนอย่างคาเดียได้จากที่ไหนล่ะ I probably know more about Conria than both of you. Conria was a nation without a god, not because it had a god that died or abandoned them, but because it never had a god to begin with. คาเดียเป็นอาณาจักรที่ไม่มีเทพเจ้าซึ่งไม่ได้เป็นเพราะเทพเจ้าตายหรือทอดทิ้งพวกเขาไปแต่เป็นเพราะคาเดียไม่เคยมีเทพเจ้ามาตั้งแต่แรก It was a powerful nation, built purely by humans. An unprecedented, flourishing, and glorious civilization. It was the pride of humankind. สร้างขึ้นโดยน้ำมือมนุษย์มีอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองคือพวกรูนการ์ดอะไรพวกนี้มันก็เป็นเทคโนโลยีของมนุษย์เลยแน่นอนอะ A nation without a god? และทีนี้เหมือนพอเราภาคภูมิใจมากๆเทพเจ้าเลยไม่พอใจเลยมานี้หรือเปล่าก็เลยเห็นว่าคนในอาณาจักรคาเรียเนี่ยโดนสาปไปเป็นพวกอาบิสไม่ก็ฮิลิเชลอะไรพวกนั้นนะถ้าจะไม่ผิดนะถ้าที่เคยฟังมา Later events unfolded just as you remember. It was all destroyed by gods. ถูกทำลายโดยเทพเจ้า You mean that 500 years ago, the gods descended upon the world and brought desolation to Conria. The pride of humankind was uprooted and crushed, like a weed removed from the garden of the gods. ความภาคภูมิใจของมนุษยชาตินั้นแหลกสลายราวกับวัชพืชที่ถูกเผารากถอนคนจากส่วนของเทพเจ้า how could that be? The history books don't say anything about that. Yes, well, continuing to discuss the past now will only dampen our spirits. แต่ข้างหน้าถ้าเจอกับเวนติและจงหลี คงจะต้องฟังว่าพวกเขาจะอธิบายว่ายังไง Let's keep moving. I will tell you more of what you want to know as we continue our search. คราวนี้ไปสกายเลยไม่มีที่ว้าร์ปใกล้ๆซะด้วยทางนี้น่าจะใกล้กว่าคือเหมือนว่าเอเธอร์ไม่สิถ้าเป็นแคนนอนจริงๆอะเราต้องเล่นเป็นเอเธอร์คือลูมินจะตื่นก่อนเราแล้วเราเพิ่งมาตื่นทีหลังแล้วกลายเป็นว่าเราอยู่คนละฝั่งกับลูมินอะคือลูมินไปอยู่อบิสออเดอร์อย่างเงี้ยแต่ทีนี้ไอดีนี้เราดันเล่นเป็นลูมิน I'll race you there. พี่ชายตามหาน้องสาวถ้าเป็นตามแคนนอนจริงๆนะ Over there! It's more ruin guards and abyss mages. ลูนการ์ดกับอาบิสเมดอีกแล้ว Dane was just saying how these ancient machines are from Conria. So, did Conria have a lot of ruins that needed to be guarded? No. Ruin Guard is the name modern people have given these machines. No one called them that 500 years ago. ลูนการ์ดเป็นชื่อที่คนยุคนี้ตั้งขึ้นมาตามภาพที่เห็นนะเมื่อ500 ปีก่อนไม่มีใครเรียกพวกนั้นแบบนี้หรอก These ruin guards were known as field tillers by the people of Conria. สมัยก่อนมีชื่อว่าฟิลเทเลอร์ Field tillers? What a strange name. ที่แท้เป็นเครื่องมือทำไร่ทำนานี่เอง และอาวุธทำลายล้างพวกนั้นคือ
It's not like you think. Field Tiller was just a code name. The people of Canria like to give code names to their weapons. ชาวคาเรียในสมัยนั้นมักจะตั้งฉายาให้กับอาวุธ The land is not to be tilled with farming tools, but rather is to be fought for with steel and blood. This is how the Field Tiller came about. ที่ดินนั้นไม่ควรถูกไถด้วยเครื่องมือไร่ทำนา แต่ต้องใช้เหล็กและเลือดเพื่อแย่งชิงมาต่างหาก นี่คือแนวคิดที่มาของฟิลทิลเลอร์ Fought for with steel and blood? Well, that's an interesting way of understanding tilling. Paimon doesn't think it's a very positive interpretation. ก็ไอ้ที่หุ่นพวกนี้มันยิงมิสไซล์ได้เนี่ยก็งั้นแหละ เอามิสไซล์แล้วยิงคน เพื่อชิงที่ดิน After the destruction of Canria, these masterless field tillers went completely out of control. They wandered aimlessly over the centuries, gradually spreading to every corner of Teyvat. Perhaps resonating with the sorrow of other civilizations lost to time, they found their way to various ruins across the land, where they lie dormant. That sounds so sad. เล่ร่อนพเนจรมา500 ปี Yeah, Paimon thinks you've been doing a real good job of that. ใช่ เราวิ่งไล่บอกลูนกาทุกตัวที่เห็น Once you understand more, those details won't mean much to you. But no matter their past, all that remains of them now is the danger they pose. So destroy them all. ในเวลาบวก ถ้ามีตั้งนานกว่าไอ้พวกนี้จะรู้ตัวเนี่ยนะ เราแนบเนียนจริงวะ Next on the agenda. Solidify! This is long overdue. No touching. Quake! Huh? This abyss maze dropped a talisman. Could it be a communication of some kind? This talisman seems connected to the Abyss Herald. But why would an Abyss Mage be carrying it? Perhaps it really does contain information about their operation. But Paimon can't read the writing on it. Is that the script of Canria? Engulf the faith of the enemy in flame, and bring glory to His Highness the Prince. อันนี้เราเล่นเป็นลูมีนนะ แล้วก็อีกฝ่ายก็เป็นเอเธอร์ เอเธอร์โดนพวกอบิสเรียกว่าองค์ชาย แน่เลยนำศรัทธาของศัตรูมาเป็นเชื้อเพลิงและนำเกียรติยศมาสู่องค์ชายผู้สูงศักดิ์ What? Is that what it says? Loom of Fate initial operation. The Abyss, seem to be carrying out a large operation. The key word here is Loom of Fate. It seems like they are still launching the operation, or rather, are still conducting preliminary tests. Loom of Fate? What's that? Is it literally a fate-weaving machine?
From the horrible feeling Paimon's been getting, those eerie ruins are super likely to be related to this fate-weaving operation. So, Dane, what message does this talisman contain? I'm reading it now. An ambitious operation. But some parts are difficult to understand. How so? In short, the first phase of the plan is related to Osial, Overlord of the Vortex. เกี่ยวกับเทพอสูรแห่งกระแสน้ำวนไอ้ที่เราแบบเอาเจดแชมเบอร์ไปบึ้ม คราวนั้นแน่ๆเลย The Overlord of the Vortex? You mean that god in the ocean? What do they want with Osial? รวมถึงเควสเทพเจ้าในมอนสเตอร์เดย์ที่เราต้องไปปราบเดวลิน I know of your past heroics regarding Dvalin, and I also know of the Abyss Order's role in the Storm Terror incident. Though you may not have been aware of it at the time, you were thwarting an Abyss Order operation similar to this one. Last time it was Venti's old friend. This time it's a huge ancient god. The Abyss Order keeps setting their sights higher and higher. Will the Abyss Order use their lies and dark magic to corrupt Osial, just as they did Dvalin? No. From the contents of the talisman, this operation goes one step further. They won't just corrupt Osial's mind. They also plan to use the ancient technology behind the field tillers to completely transform Osial's body. Is that even possible? So wait, the Abyss Order wants to make some sort of cybernetic squid god of mass destruction? หุ่นยนต์เทพอสูรหมึกยักษ์ อะไรวะเนี่ย Very few people today truly understand the civilization of Kanria. Though, of course, the accuracy of that understanding itself is difficult to judge. Only the Abyss Order has consistently sought out the remnants of Kanria. Despite being far from human, they seek out this lost human civilization quite persistently. The talisman's message states that they will use the defiled statue as a base, attaching Osial's limbs to construct a mechanized god. And the new core that shall replace the orb usually held by the statue of the Seven is the eye of the very first field tiller. สิ่งใหม่ที่จะมาแทนลูกแก้วในมือไอ้ลูกปั้นเวนตี้ที่เราไปเจอเนี่ยก็คือดวงตาของฟิลทิลเลอร์ตัวแรกของโลก The eye of the very first field tiller? Oh, Paimon gets it! All those Abyss mages are looking for the special eye, right? It would seem so. This whole thing keeps getting more complicated. But basically, it all has to do with that eerie statue of the Seven we saw, right? Yes. According to the talisman, the eye should be placed in the hands of the defiled statue, thereby imbuing the newly born god with the power to topple the divine thrones of Celestia. เพื่อมอบพลังในการโค่นล้มบัลลังก์แห่งเซเลสเทีย Oh boy, the Abyss Order sure isn't holding back with this plan. คือเหมือนว่าไอ้พวกอบิสนี่ก็จะไปแบบไปบวกกับเทพเจ้าให้ได้เลยทำนองนี้แง่ๆเลย Since no one knows where the first field tiller is, how about we take the information about the statue as the starting point for our investigation? Yeah, that tone-deaf bard is too difficult to track down anyway. Let's go to the cathedral first and ask around. Maybe we'll learn something. The cathedral. Huh? What's the matter, Dane? Nothing. Let's get moving. ได้ชิมเป็นแล้วเนี่ยจงยิ้มย่อให้กับพลังแห่งทวยเทพ
หลบหนีจากโบราณสถานประหลาดได้ชิปเมนมา2 อันนะไปไหนต่ออีกไปที่โบสถ์มอนสเตอร์อีกละเควสก็ยาวระดับหนึ่งเลยนะคือพยายามอ่านแบบไม่สกิปมันก็สนุกดีนะเรื่องนี้มันแคนนอนและรอเยอะจริงๆเอาของรางวัลจากการสำรวจกัน Add Ash. เอาแรกขี้เกียจไปขุดบ่อย When you're high up, everyone can hear your voice. ครับแรกก่อนแล้วเดี๋ยวต้องปั้นอาวุธอีกเยอะแล้วมัวแต่ไปฟาร์มอาร์ติแฟกต์ซะเยอะไม่รู้ว่าเควสมันอีกยาวไหม Osmanthus wine to เพิ่งถึงไอตอนสู้รูนการ์ด A huge statue, a grandiose cathedral. The people of Mondstadt clearly spent a great deal of resources and energy to construct them. But how aware of this was the Animal Archon on receiving this gift? And how much did he give back in return? Faith doesn't ask for anything in return, though, does it? As long as the gods have a clear conscience about it all, there's nothing I can say about it. เอาจริงๆเทพนี่ก็แบบไม่ได้ต้องการอะไรนอกจากเหล้าฟรีแล้วมั้ง We're about to enter the cathedral. Don't say anything bad about the Animal Archon. And actually, the Animal Archon is... never mind. I never specifically said I would enter the cathedral. I'll leave you two to mingle with the sisters. Huh? You are the honorary knight of Mondstadt. They will surely allow you to poke into these affairs with their utmost trust. Having me tag along would only make them suspicious. Correct. And just as our little friend said, I might say something bad about the church at any time. When a non-believer steps onto holy ground, the result is never pretty. I have never received the favor of the gods in the past. I don't see any reason I would need it now, or in the future either. That's enough about that. While we've been chit-chatting, the Abyss Order continues to act. Okay, then we'll just go in ourselves and ask around. เวนตี้ เทพลมที่มาเป็นในร่างมนุษย์ I should warn you about one thing. Don't go mentioning the defiled statue inside the cathedral. The Church of Favonius wouldn't ignore the matter of the statue. But if they rashly tried anything against the Abyss Order, it would only ruin whatever element of surprise we may have. Also, meddling in the affairs of the Abyss usually doesn't end well for anyone. รอบนี้ได้เจอบาบาร่าคุยกับบาบาร่า anything the knights can do for you. เ
how have you been? Do you need anything today? But I should first make it clear that if you need to borrow the Holy Lyre to Hermel again, we cannot oblige. It seems she hasn't realized it's just an illusion. Oh, we're here to ask some questions about something. Barbara, have you heard about the first field tiller? What's that? Field tiller. What does it do? Of course you wouldn't know anything about that. Okay, next question. Has the church ever lost a statue of the Seven? Huh? You're here to ask about that old story? Well, I didn't expect that. That was such a long time ago, barely anyone mentions it nowadays. A long time ago, there was indeed one statue of the Seven that disappeared one night without a trace. เมื่อนานมาแล้วเคยมีไอ้รูปปั้นเทพลมเนี่ยหายไปกลางดึกแล้วไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรไปด้วย Nearly every member of the church joined the search for it, but it was never found. In the church's records, as you might assume, this incident has been called the lost statue of the Seven. Of course. Of course? Nothing? So do you have any other clues? Paimon means any other strange stories? Sorry, Barbara, but we can't tell you about the statue we saw just yet. Like Dane said outside, it's for your own good. Other strange stories? I'm not sure. Let me think about what other unusual incidents are in the church's records. Oh, the tyrant's final fury? ความเดือดดาลของเผด็จการ Probably unrelated. The tyrant's final fury? Oh, this refers to a time of great danger that engulfed old Mondstadt, the place now known as Storm Terror's lair. Many years ago, there was a time when balls of fire would rain from the sky whenever anyone approached old Mondstadt. Balls of fire raining from the sky? How terrifying! People at that time believed it was a curse laid down by the god of storms, so they referred to it as the tyrant's final fury. ความเดือดดาลของเผด็จการเลยทีเดียว This strange phenomenon continued for about a year. No one was ever able to solve it. It just gradually ceased on its own. Right. Later, the theory of the tyrant's final fury became less probable in the eyes of the church. Common reasoning dictates that the god of storms wouldn't shoot fireballs. Perhaps it was something else that caused the disaster. Anyway, this incident might not be related to the lost statue of the Seven, but I just can't think of any other strange incidents that might be. It's okay. Thanks anyway. There's that pointless word, thank you, again. I can never get used to hearing it. เจอโรซาเลียอีกรอบละ Oh, Rosaria, it's you. If you're looking for the Knights of Favonius, they're busy with those monsters again. Those monsters? Those monsters that tried to attack Mondstadt last time during the Storm Terror incident? Wasn't that the Abyss Order? They're at it again? Indeed. They're gathering in Wolvendom, causing great unrest among the wolves. Could it be that the Abyss Order is targeting the spirit of Lupus Boreas? As for what purpose, I can't say for certain. Master Jean has already headed off to Wolvendom. I must also begin to make a move myself. Then I will go as well. Master Jean said you should stay at the church and continue your work with the clergy. But you're also a member of the clergy. Right. We'll go give Master Jean a hand. Oh, okay. If the honorary knight will be there, then... But please, everyone, be careful. May the animal Archon protect you all. ไปวูฟเวนดอมไหม What
รอบนี้ได้เจอบาบาร่ากับโรซาเลียครั้งละ I see. Has the Abyss Order already launched a new operation? This could very well have something to do with the defiled statue. We should go as well. But what is the Abyss Order going to Wolvendom for anyway? Are they looking to do the same as they did with Dvalin? Not again! No, that's not likely. Unlike Osial, who was just suppressed, Andreas died long ago. Today, it is just his spirit that stands guard over Wolvendom. ได้เวลาไปตีบอสหมาอีกรอบ The แล้ว Abyss Herald may just be targeting the spirit of Andreas in an attempt to garner some information from one of the Animo Archon's old companions. ไปวูเวนดอมกันเถอะ I'll race you there. เจอบิสเมทีละโอ้ย ติดโอเวอร์โหลดอีก ติดเสาอีกอาบิสเมท The Abyss Order! Whew. There sure are a lot of enemies around here. The closer we get to the target, the more enemies there are. Fits the Abyss Order's style. Yeah, let's go! I'm not going any further. Huh? Why not? Is it because you're afraid of fluffy animals? ขนฟูๆก็น่ารักของไม่ใช่เหรอ It has nothing to do with wolves. It's because Boreas was an ancient god, yet he willingly became a servant of the Seven. I cannot possibly agree with his actions. I don't desire any interaction with him. อันนี้ก็ไม่ยอมรับเทพเจ้าเหมือนกัน Besides, you're the one people like. I'm less likable. There's nothing special about gods anyway. It's just my opinion, but a word of advice. Always be on your guard when around gods. You shouldn't place too much trust in them, but at the same time, don't go too far in the opposite direction. คือเหมือนเดน Don't สลีฟ go trying to overthrow them or hunt them down. เดนสลีฟเนี่ยคือแบบไม่ชอบทั้งเทพ ไม่ชอบทั้งอาบิส อะไรทำนองนั้น หรือเปล่าไม่รู้ อย่าเชื่อพวกเขามากเกินไป แต่อย่าถึงขั้นโค่นล้มหรือเข็นฆ่าล่ะ Even if the god in question is your sworn enemy. คืออาบิสนี่มันจะเน้นโค่นล้มให้ได้อะไรทำนองนี้ท้าทายเทพเจ้า Trust them and don't hunt them. That's some awkward advice. Does Dane hate the Seven or is he protecting them? Lest I repeat the failings of my forebears, I will tell you one final fact. Huh? What fact? The destruction of the nation of Kanria by the gods is the reason the Abyss Order now seeks to destroy the nations watched over by the Seven. เทพเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้คาเรียล่มสลาย และนี่ก็คือเหตุผลที่ Abyss Order พยายามจะทำลายล้างประเทศของเทพเจ้าทั้ง 7ไงล่ะ Well, enough chit-chat. We should get back to business. I will go take care of the remaining Abyss Order members in the area. Try and keep your visit with Boreas brief. Afterward, let's meet at the entrance to Wolvendom. Up, there he goes. What a strange man.
true, you also keep your guard up against unfamiliar gods. At the Rite of Dissension in Liyue, your decision was very similar to what Dane would do. Not the easiest situation. Honorary Knight, Paimon, what are you two doing here? เดินผ่านมาโดยที่ฮิริเชอร์ยังอยู่แถวนี้เนี่ยนะ จีนเราโคตรชิวเลย Oh, Master Jean! So glad we found you. Rosaria told us that you came here to fight the Abyss Order, so we came to help. เมื่อกี้เห็นเธอเดินชิวออกมาเลยนะ จีน Then your help is greatly appreciated. The Abyss Order's sudden offensive is very strange. They have surrounded Wolvendom. I am preparing to send out some knights to fight back. I just scouted out all of Wolvendom, but I did not see you. Rosaria told me that the Abyss Order is going after Boreas. But the Abyss Order and Boreas... What is the connection between them? They just like to cause trouble. Do they really need a reason? The Abyss Order already went after Dvalin. It's not too surprising that they would also go after another one of the Animal Archon's buddies. That is true. Regardless, whether the reason behind the present threat is clear or not, I will handle the situation. Honorary Knight, please go and check if Lupus Boreas is in any danger. This god's spirit... He does not often see people, but I hear that you have met him before. Maybe it is best that you are also the one to meet him this time. Okay, be careful. Thank you for your help, Honorary Knight of Favonius. เข้าไปบวกกับมันเลย Don't underestimate the enemy. Let's take them now. No escape! Quake! ไอ้ถังระเบิดนี่ก็แรงจริง Gather! We're way behind schedule. We're way behind schedule. เปลี่ยนตัวเดียว We're going to hunt. What are my orders? เล่นทีมสันพองน้ำแข็งซูเปอร์คอนดักเลย Solidify! เห็นแร่เป็นไม่ได้ ขุดก่อน Look! Over there, it's Razor! And the Abyss Herald! เจอเรเซอร์กับอวิสเฮอร์รอฮะ You, not welcome here. So, the wolf's wretched spirit likes to raise wild pups now. You claim to be a guardian, yet your once sharp claws have clearly dulled since your days of godly glory. If you serve us, we can restore your divine powers you once held in the past. Lies. Lies. What the heck is this ceremony? He looks like he's in a lot of pain. Oh no! Is this the same thing they did to corrupt Dvalin's mind?
wolves never surrender. But this can't go on. No matter how many times you resist us, your efforts are all in vain. เจออาบิเทอร์เรารอบ2ฮะ Solidify. Bow before the abyss.ว้าเชี่ย Abyssal roar. อันนี้ต้องละลายโล่ฮะ All hail! Life will die. Flesh. End. เฮ้ยแช่แข็งได้วะ Crumble. เพิ่งรู้เนี่ยว่าอาบิเทอร์เราแช่แข็งได้ Solidify. ยังมีมอนเหลืออยู่ฮะ The ceremony was interrupted. How fortunate for you. How does an old spirit have such determined will? No matter. This is but a small unforeseen variable. Our grand scheme will not be affected. It disappeared again! Thank you. You came. Just in time. Human Lupercal, I am ashamed that you must see me in my present state. But still, the Abyss Herald underestimated my strength. เรเซอร์ตอนทำหน้าเศร้าดีแบบ น่าสงสารจริง Lupus Boreas never refuses trial, but scary outsider, not respect trial rules. I too didn't see the trap. Wait, so you mean the Abyss Order had everything prepared to corrupt Lupus Boreas's mind, then lured him out under the pretense of challenging him in a trial? Thank you. In the future, my claws must get sharper. You smelled danger and came here? No, we heard about the danger. Paimon's nose doesn't even know what danger smells like. Besides coming to help, we actually have something to ask you about too. Excuse us, Mr. Wolf God. Do you know anything about the first field tiller? I pay no heed to the contraptions of humans. I know not what this field tiller is. Though there was indeed one human-made machine that I can never forget. It entered into my proving ground by accident, and I mistook it for a challenger. But it could not think, only fight. It was designed as a pure killing machine from top to bottom. I eventually damaged it greatly with one of my attacks. Before it fell to the ground, it fled the proving ground.
of it, it's possible that could have been the very first field tiller, right? มันยิงขีปนาวุธได้ไหม มันหมุนได้ไหมรูนการ์ดชัดเจนเลย Missiles. I do not know this strange word. As I said, I pay no heed to the contraptions of humans. It could spin, leap high into the air, and even shoot fireballs. Although no match for a god, it was stronger than even many who wield visions. ใช่เลยรูนการ์ด มันหมุนได้กระโดดได้สูงมากแถมยังยิงลูกไฟได้ด้วยมิสไซล์นั่นแหละ ถึงแม้พลังจะเทียบกับเทพเจ้าไม่ได้ แต่ก็แข็งแกร่งกว่าคนที่มีวิชั่นน้อง Fireballs? Hey, didn't we hear this somewhere else recently as well? Anyway, this pretty much proves that the first field tiller came to Mondstadt, doesn't it? It sounds like the first one was way stronger than the mass-produced ruin guards that came after. But in this story, it was damaged at the proving ground while fighting the Wolf of the North. Don't know. But did we help? Yes, you were a big help. Thanks. We need to keep investigating something super important. The Abyss Herald may have left, but the Abyss's forces are still attacking. You two be careful. Yes, I smell more danger. Bigger danger. You too, also be careful. Well, that was some good intel. Quick, let's go tell Dane. เสร็จไปรอบนึงแล้วเหลือไปคุยกับเดนสลีฟต่อ เห็นว่าเดี๋ยวต้องสู้กับอบิสเฮอร์ลอีกรอบหนึ่งสินะ แล้วถึงจะเจอกับพี่ชาย Dane, there you are. Did you see Master Jean? I saw her, but purposely avoided her. As both the Lion Fang Knight and acting Grand Master, she naturally would have some reservations towards me. If I'm not careful, one day I may find myself becoming the object of one of her investigations. But back to the matter at hand. I defeated some of the Abyss forces, but wasn't able to gather any information. Did you have more success? I see. Well then, we can more or less figure out where the first field tiller ended up. Huh? Really? Just from the Lupus Boreas story? That information combined with a more comprehensive analysis. For example, the old story you told me you heard in the cathedral. Exactly. The strange story told to you by that young sister, long mistaken to be a curse rained down by a deceased tyrant. Ah, Paimon gets it. So the tyrant's final fury was really just missiles fired from the field tiller after it ran from Wolvendom. ก็คือไอ้ขีปนาวุธนั่นแหละก็คือมิสไซล์ที่มันยิงมาจากรูนการ์ดนั่นแหละ น่าจะนะ After it was damaged in the fight with the Wolf of the North, it must have wandered into the ruins of Old Mondstadt and stayed there. ก็ไอ้บอสหมาเนี่ยก็ได้สู้กับรูนการ์ดแล้วก็รูนการ์ดมันก็หนีไป ไปอยู่ในซากโบราณสถานของมอนสเตอร์ยุคเก่าและอาศัยอยู่ที่นั่น Then, whenever anyone got close, pew, pew, boom! It would fire a ton of missiles at them. Until one day, it finally broke down for good, and the fireballs stopped raining from the sky. ใช่เราเจอมาบ่อยแล้ว เข้าไปหามันทีไรมันยิงมิสไซล์สวนมาทุกที Back then, the people of Mondstadt hadn't seen many ruin guards before, so they came to interpret it as the tyrant's final fury. It looks like we need to make a trip to Storm Terror's lair and comb the entire area. What do you mean?
that abandoned ruin guard sitting atop the tower when we went there before. Can't forget something like that. เควสใกล้จบอย่างนั้นเนี่ยเกือบตี 1แล้วนั่นแหละแป๊บนึงนะไลฟ์มา1 ชั่วโมงแล้วเนี่ยใช่เลยลูนกาตัวนี้แน่เลย This is it, right? Okay then, use your elemental sight to look for the eye. Ooh, so what did you see? Huh? Nothing? Oh, but Paimon was so excited. What's going on? Are you sure you did it right? This requires another method. Using elemental sight on a field tiller is of no use because it is not powered by the elements. Let me give it a try. And done. สรุปว่าไอชิ้นส่วนที่ดรอปจากลูนการ์ดมันหน้าตาแบบนี้นี่ Wow! It's The very thing the Abyss Herald has been seeking all along. The eye of the first field tiller. All of the ruin guards today are just replicas of this machine. As the prototype, its combat capability was unrestricted. ลูนการ์ดทั้งหมดที่เหลืออยู่ทุกวันนี้ล้วนเป็นแค่แบบจำลองของเจ้าตัวนี้ทั้งนั้น และในฐานะต้นแบบมันเลยไม่ถูกควบคุมความสามารถในการลบprototype? Oh, Paimon doesn't know that word. Is it another ancient term from Conria? As the Abyss Order has surmised, if this eye is placed in the hands of the defiled statue, and if the limbs of Osial, Overlord of the Vortex, are attached to the statue, there you have a mechanized god. หุ่นยนต์เทพอสูร And this newly born god will have the power to topple the divine thrones of Celestia. Yes. Then, what should we do with this eye? No. I'll guard it myself. Huh? You? Dane? You won't go and do anything crazy with it, will you? You may doubt me if you wish, but I must ensure it does not fall into the wrong hands. ใกล้จบเรียงนะเควสนี้ No matter where we may hide it, they will find it. And as for the Church of Favonius, well, you know I don't trust them. Oh, right. But our work isn't done yet. To avoid any further repercussions, we must also take care of that defiled statue. We can't have the Church get involved. Let's handle it ourselves. As for what I mean by take care of it, naturally I mean to completely destroy it. Destroy it? That's a statue of the Seven! As well as being a really important cultural relic, they're actually divine too! Well, good thing we didn't tell Barbara earlier. Otherwise she'd be going completely bonkers right now! Do the Seven really expect me to help them look after what belongs to them? Let's go back to those ruins and destroy the inverted statue. If we are lucky,
we will also run into that Abyss Herald. I'll make sure it doesn't get away this time. สรุปว่า เราจะไปที่ดันเจี้ยนที่เราเข้าไปครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งแล้ว น่าจะใกล้จบแล้วล่ะมั้งเราว่าเดี๋ยวเราปิดไมค์เดียวเพราะว่าเราจะแบบ Let's hunt. เราจะดูคัดซีนไปด้วยอะไรทำนองนั้นอะแล้วก็ค่อยบันทึกคัดซีนไว้อะปิดไมค์แป๊บนึงนะ So after all that running around, we end up right back here again. Look at us. We barely escaped this place last time, and now we're strolling right back in. Gee, surely we must be some of the bravest adventurers in all of Teyvat. That or the stupidest. To get to that creepy statue, we just need to follow the path we used to escape last time. That should take us right to it. Yep, that'll work. Let's go, and remember to be on your guard. Looks like we're here. An eerie, lifeless, dark chamber. I understand the evil aura you were describing earlier. Oh, such a scary place. Be careful to not be overwhelmed by the power of the defiled statue.
The Abyss Herald. It's here. You sense correctly. You are just as vexatious as ever, Dainsliff, enemy of the Abyss. I sense your soul is stained by terrible bloodshed, perhaps from your darkest nightmares, unless... Oh, and something far more dangerous. You reek of a corruption familiar to me. Then we are the same. We're both dangerous. But dangers from outside of the Abyss Order must be caught and caged. It is your words that forever reek of corruption. Time to silence you! Bow before the Stabilize! Keep back, Decimate! Abyssal roar! Annihilate! Decimate! All life will Stabilize! Born of ice and frost. Come on, focus. Go. Solidify! Next on the agenda. The enemy is Next on the agenda. life will perish. Annihilate! Next on the agenda. Wheel of life. I can fix this. Gather! The enemy of this now. Prince. Hey! Could that be? Lumine. Wait! He just blocked an attack against the Abyss Herald! Your brother? And the Abyss? Lumine. Why are you with Dane? Uh-huh? Your brother knows Dane? Ether.
We meet again. What's going on here? Dane knows him too? You shouldn't team up with this man. He is my enemy. Ether. But it must be said. Don't try to stop me. Don't try to stop the Abyss. That man Dainsleif was the Twilight Sword, one of the royal guards of the final dynasty of Conria. 500 years ago, he failed to prevent the destruction of Conria. A curse of immortality was laid upon him, to forever wander the wilderness, while he watched the people he was supposed to protect turn into the monsters of the Abyss. You're saying Dane is from Conria? The same Conria that was destroyed 500 years ago? And you said the people turned into monsters? You're trying to tell Paimon that the Abyss Order is not only related to Conria, but is actually the people of Conria themselves? And the whole thing about Dane being your enemy... Oh, Paimon's so confused. Home. Yes, of course. Home is wherever we are together. But I cannot go with you to the next world to find a new home. At least, not yet. Until the Abyss has engulfed the thrones, my war with destiny will see no end. Listen to me, Lumine. I have already traveled through this world once. Once you reach the end of your journey as I did, you will see for yourself the true nature of this world. So we'll meet again. Though we need not rush, sister. I have more than enough time to wait for you. We have always had enough time. They left. Oh, don't be too sad. We'll find them again. Look on the bright side. At least we got some really useful information. That's right. At least now, as well as the Seven, Dane is also a key part of finding your sibling too, right? That's right! By the way, what they said just now is all pretty confusing. Did you understand it at all? Oh, well then, let's go over it again. First off, that Abyss Herald called your brother Prince. It seems like your brother is leading the Abyss Order. Even the Abyss Herald answers to him. Still, we don't know for sure if he's the highest ranking leader in the organization. Also, your brother said that he wants to engulf the thrones and go to war with destiny. What the heck does that mean? Could it be he wants to destroy the Seven and the Seven Nations? Next thing, turns out the Abyss Order monsters are really what the people of Conria turned into after their nation was destroyed.
This story is just plain terrifying. And Dane is from Conria too! He witnessed its destruction 500 years ago! But he didn't turn into a monster, and now he's fighting the Abyss Order. So that's why your brother said that Dane is his enemy, right? But if the monsters of the Abyss are the same people that Dane protected all those years ago, then why is he enemies with the Abyss Order now? Also, how come after all this time we've spent searching for your brother, it turns out he's on the side of the Abyss? What's up with that? Yeah, you're right. Then we can't let ourselves get down about it now. Our journey's not over yet. Let's get a move on. Time to leave this terrible dark place and get back to the surface where the sun shines bright. If your brother wants you to reach the end of your journey, show him what you're made of. Come on, traveler, let's go.โอเค มาละเมื่อกี้คือปิดไมค์เพื่อจะอัดคลิปตอนที่เป็นคัสซีนนะเสียดายแบบได้เจอพี่ชายแป๊บเดียวนะแต่รู้สึกว่าชอบเสียงคนภาคอีเธอร์จริงๆนะI keep watch. You leave, you call me. ลืมเปลี่ยนชื่อเป็นลูมินตอนทำเควสอะไม่งั้นมันจะเข้ากันกว่านี้มันพอเราไม่ได้เปลี่ยนชื่อมันจะเรียกชื่อเราเป็นชื่อที่เราตั้งในเกมอะแต่ว่าในบทสนทนามันก็เรียกเราว่าลูมินอยู่นะ
สรุปว่าพี่ฝาแฝดของเรานี่คือไปอยู่คนละฝั่งกันเรา แล้วก็ต้องการให้อาบิสมันครองบัลลังก์แล้วก็จะไปสู้กับเทพเจ้าเนี่ยแต่ก็สงสารเดนสลีฟเหมือนกันนะ Solidify. สงสารเดนสลีฟมากเลยแบบจะว่าไงดีคือไม่กลายเป็นมอนสเตอร์แบบชาวคาเลียคนอื่นๆน่ะแต่ว่าก็กลายเป็นอมตะแบบเฝ้าดูการล่มสลายของอาณาจักรไปแล้วก็อยู่มา500 ปี สุดๆเลยสู่รอบ3นี่ตึงมือจริงๆนะกินเราได้เพชรมันนั่นแหละรอเปิดกาชาอาวุธอะอยากได้สกายวอร์ดฮาร์ปมากเลยเราเพิ่งเปิดไปกี่โลอะหลังจากได้วูฟคือตัวละครเนี่ยเราพอละเรามีตัวละครที่ต้องการก็พอสมควรละในเพราะตำแหน่ง DPS เราเลยไม่ค่อยสนชายอะและชายเราก็แบบเคยลองในที่ลองตัวละครแล้วเราไม่ค่อยถูกใจเรื่องแบบเรื่องการบริหารคูลดาวน์สกิลของมันอะแต่ยอมรับว่าในโหมดมีทูมันตีแรงมากแต่มันตีแรงในเวลาสั้นๆอะเพิ่งเปิดตู้อาวุธไป17 โลเลยนับจากได้ดาบวูฟเกฟสโตนนะเดี๋ยวค่อยรอตี3เพชรลีแล้วค่อยเปิดสักโลตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรละเลซินหมดคราฟแร่ไว้อยู่เนี่ยโอเคได้แรงมาอีก2 ก้อนคือบางทีเหมือนว่ามันไม่มีฝ่ายไหนดีหรือเลวเลยแบบมันจะว่าไปเนื้อเรื่องเกมเนี้ยทั้งไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราหรือไม่ก็ฝ่ายอาบิสเนี่ยมันออกจะแนวเทาๆหมดเลยคือไม่มีฝ่ายไหนขาวเลยมันมีอยู่2 อย่างคือเทากับดำแค่นั้นแหละมั้งเท่าที่เดานะยิงนกต่อเดี๋ยวไหนๆก็จบเวรละสงสารทีมบี้จังใช่โลกนี้มันไม่มีใครขาวหรอกมีแต่เทากับดำแม้แต่เราก็ยังทุกครั้งที่ออกจากมอนสเตอร์มาต้องยิงนกพิราบต่อหน้าทีมบี้แกล้งน้องยิงนกไล่ยิงพวกฮีเลเชลไล่ยิงนู่นยิงนี่มันว่าเล่นแม่งไงเรานี่มันชั่วร้ายจริงๆนะน้องนกพิราบมันอร่อยจริงแต่ว่าเอเดนสลิปมันก็บอกว่าอย่าไว้ใจเทพเจ้ามากก็น่าจะรวมถึงเวนตี้กับจงหลีในตอนเนี้ยอ๋อเมนูพิเศษโมนาเว้ยเยี่ยมวัตถุดิบทำอาหารจะเกลี้ยงแล้วเอาไปผ่านกับบอสน้ำหมดเลยเมนูสิจานซะด้วย
ไปคาบของเราไปตีบอสน้ำเล่นอีกดีไหมเนี่ยกลับไปคาบของเนี่ยตอนแรกก็อยากรีเลซินฟาร์มของอีกนะแต่ว่าเริ่มขี้เกียจละเราปล่อยกาชาตัวอาวุธไปเรื่อยๆเดี๋ยววิสมันอีกกี่วันรีวะอาบิสเหลืออีก1 วันแต่เราเปิดได้เวนตี้มาเราไม่ได้ใช้บ่อยเท่าไหร่นะเราก็ยังไล่บวกฮิลิเชลเพราะว่าเราต้องการของอัพอาวุธ เดี๋ยวเราต้องทำอะไรปั้นอะไรดีไม่รู้จะปั้นอาวุธอะไรแล้วเนี่ยสงสัยต้องหอกฟาโวแล้วมั้งเนี่ยปกติไม่ค่อยใช้หนิงกวงเท่าไหร่ละขี้เหร่สูงไปใส่ถ้วยลงเซตดีละไม่ค่อยต่างเลยแต่เวนตี้มันขี้เล่นจริงๆนะโคตรชอบเลยอ่ะยิงบอสน้ำเล่นอีกดีกว่ารอเลซินแม่งไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว Leave it to me. เอาแอมเบอร์ไปยิงบอสน้ำอ่ะมันฟินกว่า เอาการอยู่ไปยิงนะรู้สึกดีกว่าเอาการหวีไปยิงอีกการหวีมันโกงไป เห็นแอมเบอร์ทำดาเมจใส่มากสุดแล้วมันเพลินดีเปลี่ยนอาวุธก่อนเปลี่ยนเป็นสลับธนูใส่แล้ว Told you I'd win. รอเลซินสัก20อ่ะแล้วค่อยไปลงอาร์ติแฟกต์หรือลงอะไรเล่นสักรอบ เดี๋ยว ขอว่ายน้ำแป๊บ Trespasses upon the waters of Chainsa. In the image of the wilderness. แอมเบอร์ก็ยิงไม่ใช่เล่นๆนั่นทำไมเรายิงไม่ได้วะ ยิงทะลุตัวเฉยมอนบักเปล่าวะ เป็นบักที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย
ผักเขี้ยอะไรวะเนี่ย Let the torrent surge forth! Bet you can't keep up with me. ยิงทะลุมอนเฉยเลยเหรอ River carving rapids! Let the torrent surge forth! I'll race you there. Vengeance! ชิบหาย ตายหมดทีมเหลยแต่เรา Contamination must be washed away. Contamination must be washed away. งานยับละว้ายเดี๋ยวดิ แอมเบอร์โซโล่แล้วสินะ River carving rapids! That's more like it. เหลือรอดอยู่คนเดียวแม่ง เหมือนเป็นความหวังหมู่บ้านนี้ไม่รู้ ยืนยิงแรกอะ I'll race you there. รู้สึกสงสารเซียวชิบหายเลย An assassin from our homeland, or a fool who trespasses upon the waters of Chainsa. In the image of the wilderness.แอมเบอร์ยิงดีเกือบ30,000 โคตรเถื่อน ตัว4 ดาวก็โหดได้นะจริงๆแต่มันต้องชาร์จจริงอ่ะ Let the torrent surge forth! I'll race you there. เคยชิงใช้อันติตัว River นี้ carving Let the torrent surge forth! I'll go very funny. Tired. อ้าวเฮ้ยทำไม เราอยู่ข้างบนแล้วยังตายเฉยเลย อะไรวะ อะไรวะ งงแดกเลย แต่ก็ยังทำดาเมจเยอะสุดในทีม 200,000 กว่า โคตรเอาอะ งงเลยอะบักเชี่ยเลยวะเนี่ยแป๊บนะ
บักโคตรเชี่ยเลย Told you I'd win. อ๋ออีกนิดเดียว อีก3 นาที ผ่านย้ายหมดไปเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปลงอาร์ติแฟกต์แล้วก็นอนละวันนี้ That's more like it. เรามาผ่านอาหารเล่นอะ Go, go, Baron Bunny! An assassin from our homeland, or a fool who trespasses upon the waters of Chainsa. Get him! Bet you can't keep up with me! In the image of the wilderness. I'll race you there!โอ้ละลาย30,000เลย Let the torrent surge forth! River carving rapid. Let the torrent surge forth! แอมเบอร์ยิง200,000 กว่า เถื่อนจัดอะ Rex must... เอ้าการวีตายเฉย การวีเราไปเลย โดนน้ำบนตาย ตายตอนจบซะด้วยนะเมื่อกี้ ลองโซโล่ดิแอมเบอร์โซโล่จะเป็นไง มันมีคนทำนะแอมเบอร์โซโล่อะอย่างเถื่อนอะแอมเบอร์C1แล้วด้วยนั่นเนี่ย ถึงกับเอาสตาร์กริตเตอร์ไปแลกมา An assassin from our homeland, or a fool who trespasses upon the waters of Chainsa. The rising floods! In the image of the wilderness. ต้องกินอาหารขี้เหร่ช่วยอะเพราะว่ามอนมันไม่มีจุดอ่อนอะโอ้ I'll race you there! ฟาดแรงจังวะ Go, go, มัน Baron ฟาดไกลจริงอะ
หมูป่ายังอันตรายน้อยกว่าว้ายแรงจังวะ Let it rain. Bet you can't keep up with me. โอ้ Cheating. อ๋อฟาดแรงจังวะ เดี๋ยวนะ Go go Baron Bunny. ไม่ไหวว่ะเป็นไอหมูป่าเนี่ยโอ้ I see there. ชิบหายแล้ว Bet you can't keep up with me. เดี๋ยวนะ ชิบหาย Tired. ตาย หลบยากอย่างนี้เนี่ยเอาใหม่หิวแป๊บ เฟล หมูป่าแม่งเถื่อนจริงอะไอ้กันลอกก็เถื่อนวอกันแม่ง อาหารจะเกลี้ยงเลยเนี่ย ฝีมืออะไรไม่ถึงขั้นที่จะใช้แอมเบอร์โซโล่ ต้องใส่ทีมไปสักหน่อย Wheel of life. ไอคนที่ทำนูดาเมจได้มันโคตรเถื่อนเลยอะคือมอนมันทำหัวร้อนทุกตัวไอ้ทั้งกระลอกทั้งไอ้หมูป่า หลบโคตรยากเลย ไอ้ตัวบอสน่ะไม่เท่าไหร่หรอกนะยาอันสุดท้ายแล้ว ต้องกินขี้เหล็กช่วยเพราะว่าลูกน้องบอสมันไม่มีจุดอ่อนอะคือถ้าเรามีจงหลีกับโตฮิวเราว่าเราผ่านชิวๆอะแต่ถ้าโซโล่เนี่ยยังฝีมือไม่ถึง An assassin from our ต้องลอง homeland, สักหน่อย or a fool who trespasses upon the waters of Chainsaw. The rising floods. Contamination must be washed away. In the image of the wilderness. ว้ายังไม่พ้นอีกต้องบัฟอาหารช่วย Baron Bunny. เนี่ยหลบยากนะอุ้ยเราว่าเราไอเฟรมพลาดหน่อยอุ้ยแรงจังวะโอ้ยากเลย Bet เนี่ you ย can't keep up with me. โอ้ Bet you can't keep Yeah, up with yeah. me.
ฟาดไกลจังวะ Training. ขนาดเลยเอาใหม่สงสัยต้องใช้ทีมช่วยแล้ว แต่ว่าเราเอาแอมเบอร์โซโล่ DPS อะเอาจงหลีกับฉีใส่ทีมไปเบนเน็ตด้วยอ่ะ สันพ้องไฟเต็มที่ Jean will be upset if she catches us lazing around like this. ไม่ใช่เลยหรอกอาหารเราหมดแล้วเราโดนดาเมจเยอะจัดอะ แตกพ่าย Wheel of life. คือเอาจริงๆอ่ะถ้าบอสหลบง่ายกว่าลูกน้องอีกนะ ลูกน้องงั้นอ่ะนะดูนี่เรามีจงหลี มีเบนเน็ตมีฉีทีมฮิวกับอมตะพร้อมอ่ะแต่เราจะไม่ใช้อันติตัวอื่นเลยนะอาจจะใช้อันติแค่เบนเน็ตตัวเดียว Gather. แค่โลจงหลีก็โกงแล้วจริง An assassin from our homeland, or a fool who trespasses upon the waters of Chainsaw. The rising floods. ๆเนี่ยพอมีโลจงหลีก็ง่ายขึ้นอ่ะมันไม่โดนดาเมจเลย ไม่โดนขัดตอนชาร์จยิงอะ In the image of the wilderness. สันพ้องไฟได้บัฟดาเมจ25เปอร์ Solidify. เนี่ยยืนแลกกับไอ้กระลอกนี่เลยอะไม่ต้องหลบ เนี่ยลูกกระจอกมันหมูป่า มันพุ่งมาชนเลยอะ Stabilize. เอาจงหลีกลางโลกทุก12 วิก็สบายแล้วเนี่ยอ๋อบัฟหมดแล้ว Go, go, Barret Bunny. Solidify. เหมือนใส่สูตรโกงยังไม่รู้ Go. Let's light it up. Everybody stand back. The torrent surge forth. อยู่ไม่นิ่งเลยบอส อ่ะ มีโล่จงหลีเราโคตรโกงอ่ะ Bet you can't. Stabilize. มีฉีอีกโคตรอมตะเลยอ่ะ ไม่เปลืองอาหารนี่ Surge of vengeance. Let the torrent surge forth. Go, go, Barret Bunny. Contamination.
มีจงหลีแล้วเหมือนเปิด easy โหมดไงไม่รู้ โคตรชิวตีอาร์ติแฟกต์เล่นเนี่ยหลุดแล้วเอ๊ะก็ไม่หลุดนะหลุดเปล่าวะไม่นะก็ไม่นี่ก็ไม่เนี่ยแต่ไม่เราเล่นในมือถือมันไม่ขึ้นเราจะอัพฟาร์วอร์ดแอตแลนต์พอดี อันนี้เอาชี้ออกใส่การหวีแทนจะเก็บค่าความประทับใจของเบนเนนอะจริงๆอันนี้เราอยู่ในโหมดโคออฟอยู่เนี่ย เอาเวนตี้มาเดียวพอละทำไมมันขึ้นเกิดข้อผิดพลาดนะ เราดูในมือถือไม่ได้ งงเลย แต่คือสตรีมเราไม่มีปัญหานะไม่หลุดเลย แต่ภ
ภาพมันดรอปมากเลยหรือเปล่าไม่ฮะไม่เกี่ยวมีจงหลีไม่ต้องใช้ตัวฮิวก็ยังได้เลย Stabilize. เอาเวนตี้รวบ Think you can get away? Order guide you. This is เรเซอร์ตีแรงอย่างนั้น Access denied. Solidify. ก็ลืมเปลี่ยนธนูนี่หว่าการวีเราลืมเปลี่ยนธนูตั้งแต่เอาแอมเบอร์ไปลุย แม่งตีหนึ่งไม่สิตีสองแล้วเหรอเนี่ยไวจัง Stabilize. Let it rain. อุ๊บทำไมเรายิงเฉียด ติดเลยวะติดพายุหนีอีกหลีเลือดอีกน่าหงุดหงิดมากเวลาเล่นธนูเรารู้สึกว่าเล่นในคอมยังง่ายนะธนูเนี่ยใครเป็นเมนตัวธนูแล้วเล่นในมือถือแล้วยิงแม่นเนี่ยโคตรยอมรับเลยคือแบบต้องเก่งระดับหนึ่งอะเพราะมันต้องใช้สกิลในการเล็งสูงมากแต่ว่าแพทต่อไปมันจะปรับให้ธนูเล็งง่ายขึ้นด้วยหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะคือใครเล่นพวกแอมเบอร์หรือการวีในมือถือน่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะ หวังว่าคงเป็นเช่นนั้นนะเอาละเลซี่หมดแล้ววันนี้ทีมหลักหากินเราคือทีมนี้ตีธนู เดี๋ยวค่อยไปหาอาร์ติแฟกต์ให้ตัวอื่นทีหลังอะอาร์ติแฟกต์ตัวที่เรามีตอนนี้คือของแน่นมากโดยเฉพาะการวีเพิ่งทำอาร์ติแฟกต์โหดได้อันหนึ่งตีบวก20มาก่อนสตรีมรอบเนี้ยคือตอนแรกบวก4มันได้ฟื้นฟูมาเว้ยแล้วก็
บวก8ยันบวก20แม่งลงคีย์ดาเมจอย่างเดียว โคตรเถื่อนถ้วยนี้ก็ถ้วยตรงสายอันนี้จริงๆอยากได้หมวกคีย์ดาเมจนะแต่ว่ามันดันดรอปหมวกคีย์เลดมาให้แต่ออฟลองนี่โหดจัดเลยดอกไม้นี่สงสัยต้องแก้อีกทีมันไปลงเลือดรอบหนึ่งอะแต่ขนาดนี้ไม่น่าเกลียดละคีย์เลดเกือบ60คีย์ดาเมจ219เงี้ย ยิงแรงจัดอะอาจจะเพราะธนูนี้เราใส่แบ็คคลิปได้มั้งมันออฟคีย์ดาเมจแต่ถ้ามีไอมอสโบเมื่อไหร่เนี่ยไอมอสโบนี่โหดมากผมยังไม่มีธนู5 ดาวเลยจริงๆจะเอมอสหรือสกายวอร์ดได้หมดอะอยากได้ทั้งนั้นอะผมเลยเปิดตู้อาวุธอย่างเดียวแล้วขี้เกียจเปิดตู้ตัวละคร28,000 I'll race you there. เอาเรื่องอยู่นี่แหละไม่มีเอมอสยิงอยู่ที่มัน33,000อะรู้สึกว่าเวลาไม่คีนี่ดาเมจมันแกว่งไประดับหนึ่งเลยนั่นแหละ Next on the agenda. ฮะไล่ยิงมอนแถวนี้สักหน่อยก็ได้วะกับไม่รู้ว่าจะต้องเอาอัพอะไรต่อคิดว่าเสียงหลิงเราจะต้องเปลี่ยนเป็นฟาวเวอร์เนสแลนด์แล้วหอกมันฟื้นฟูพลังงานดีมากค่อยใส่แทนหอกคราฟอะขัด3ซะด้วยสิใช้แร่เยอะจัดเมื่อกี้เราลงดันของอัพพอดีได้แค่5 เวลเองยังต้องไปฟาร์มแร่ใหม่แล้วแร่ไม่เอาจริงๆผมว่าของอัพอาวุธเนี่ย มันฟาร์มเยอะจัดจริงๆอัพอาวุธ3-4 ดาวไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าอัพอาวุธ5 ดาวเนี่ยใช้โคตรเปลืองเลยแร่หมดเยอะมากธนูนี่เราปั้น90หลายอันมาก แล้วก็ดาบใหญ่เราก็ปั้นวูฟเกฟสโตนไปเล่มหนึ่งกับโปรโตไทป์อีกเล่มหนึ่งแต่ตอนนี้เรเซอร์เราใส่วูฟเกฟสโตนอยู่หารูนการ์ดแถวนี้ยิงเล่นหน่อยเนี่ยมีไหมมีอยู่ตัวหนึ่งพอดีเห็ดก็ยังไม่ได้ฟาร์มเลยทางนี้จะไปทำไก่ย่างเพราะว่าเอาไปผ่านกับบอสน้ำจนหมดแล้วเนี่ยเวนตี้ใส่สีลมลดความต้านทานไปอีกอันนี้ขนาดแอมเบอร์เราใส่ธนูกิจกรรมนะกำลังคิดอยู่ว่าถ้าการหวีเรามีธนู5 ดาวไม่ว่าจะสกายวอร์ดหรือเอมอสยังไงก็ช่างอะเราค่อยเอาแบ็คคลิฟให้แอมเบอร์ใส่เราเล่น2 ตัวนี้เป็นเมนละอัพพรสวรรค์เวล10ทั้งคู่ด้วย
ชอบจริงๆนะสายธนูเนี่ยมันเล่นแล้วเพลินเนี่ย ธนูชาร์จยิงอีกอย่างคือเรามาใส่ทีมคู่กับการหวีเพราะว่าการหวีมันยิงสไลด์น้ำแข็งไม่เข้า27,000DPS ไฟตัวอื่นจริงๆมันก็เล่นสนุกนะอย่างเช่นครีพวกเนี้ยแต่ว่าผมชอบตัวยิงไกลไม่ค่อยชอบตัวที่ต้องเข้าไปหน่วงมันนี้ไกลยืนลอยได้เงี้ยอีกอย่างแอมเบอร์น่ารักดิอันนี้คือเราเก็บความประทับใจเต็ม10ทั้ง2ตัวเลยนะพรสวรรค์ก็อัพเต็มด้วย เดี๋ยวต้องเก็บของเวนตี้แล้วก็เบนเน็ตด้วยเนี่ยความประทับใจ10เลเวล90แล้วก็พรสวรรค์อัพอันแรกเต็มด้วย ส่วนของแอมเบอร์นี่ก็เพิ่งใช้มงกุฎอันที่2อัพไปเนี่ย ต้องใจรักจริงๆนะเนี่ยความประทับใจก็เต็มด้วย นำบัตรมันก็น่ารักจริงๆนะ เห็นรูปบาลอนมันนี่ตัวใหญ่ๆเลยนะวิธีได้รับเมื่อระดับความประทับใจของแอมเบอร์ถึงเลเวล10ตัวอื่นที่เลเวล10แล้วก็ไล่ๆเก็บมาอยู่เนี่ยมีครีมีบาบาร่ามีฉีแล้วก็หนิงกวงจงหลีแล้วก็การหวีไม่ทำลายใบหญ้าไม่เหยียบย่ำแมลง It's Balon Bunny ลายนำบัตรระเบิดนำโชคของครีเมื่อสังเกตห่างดีๆแล้วจะบอกได้ว่านี่มันคือจัมปี้ดัมตี้หรือโดโดโคกันนะ ของอะไรที่ไหลได้งั้นเหรอสายน้ำแห่งการรักษากับเสียงเพลงและท่วงทำนองของบาบาร่าไงล่ะ ของแบบไหนที่ต้องแช่เย็นสมุนไพรของคุณใบกะทิแล้วก็หูเต๋า ฉีนี่แค้นหูเต๋ามากเลยเนี่ยจงหลีดวงดาวที่ร่วงหล่นจากท้องฟ้าทำให้เห็นถึงโชคชะตามืดมน I will have order รอเก็บของเรเซอร์ก่อนนะเรเซอร์และฝูงหมาป่าทำอาหารค่ำด้วยกันแต่ใจครีและนักเดินทางเห็นไม่ได้ อะไรเนี่ยมีอะไรที่มันตลกอีกวะลายโนเอลค่อนข้างจะพิเศษถึงไม่ยอมให้คุณบาดเจ็บเด็ดขาด โนเอลเรายังความประทับใจแค่3อยู่เลยสัญลักษณ์แห่งการยอมรับของกลุ่มนักผจญภัยของเบนนี่
ทุกความสำเร็จมันต้องมีเบนเน็ตเสมอพอแล้วเดี๋ยววันนี้ มีตัวไหนที่เราต้องเก็บอีกวะใกล้ละเลเซอร์นี่ก็ยังไม่ได้เก็บเลยเดวหน้านำบัตรตัวนี้น่ารักนะโคตรชอบเลย โอเค งั้นพอแค่นี้อ่ะ ฝันดีครับผม